Omushomo ogu gubaire gugyendereire kuhurira ebiteekateeko by'abantu ba buriijo obu eihanga ririkwetebeekanisiza akaruuru k'enkumi ibiri 26. Nyowe nk'omuntu nindeeba paramenti ya Uganda ekozire emirimo mingi munonga munonga na muno okusingayo okwamendinga constitution n'okuguma nibagihindura munonga munonga kwonka ntuura ninyebuuza ahabw'enki ekintu kya electoral commission kugira ngu kigume nikirondwa chairman narondwa mukuru w'eihanga batuura batakakireebaga munonga ninga batakakihinduraga. So now imagine nakuronda ngu iwe niwe Simon Byabakama, are you going to rule on terms of the citizens or on my terms? On terms of the appointing authority. Oyakuronda ngu okukora ki? Nogyendera aha bwire. So citizens are looking at that kugira ngu kuba ari omu by'oburuuru muzeeyi nakugira ngu ati aa tininye nakuronzire oine kururingira on whose terms? On my terms. Munyine? So citizens bo bakaba nibenda but if it is like barondeho nka where we even vote for these people tugire ngu EC chairperson wa EC twine kumuterera akaruru nk'abantu tumweronde. Naiwe waaba ori omuramuzi, oshemereire otagira ki orubaju, okore omurimo gwawe nk'oku baagukuhaire. Omu mwanya gw'okukuha omurimo gw'okukora haza okagukwata eijaga, okashanga oine orubaju orw'okugwera. Aba Wasikofu babandize kwetoroora emiruka ya Sheema barikuvugana abantu obwo barikwecumitiriza aha byabaire omu karuuru akahweire hamwe n'okubuuza ebi barikwenda akaruuru akarikwija katwazibwe. Because omuri aha nibaba nibatwegyesa why we should be voting, ahabw'enki nituteera akaruru, how are we voting, orugyero oija kuteeramu akaruru, what is required, wakuteera akaruru what do you require? So citizens abaturagye aha community level they are saying they didn't receive enough voter and civic education. Aba nibenda amahe gatagaruka omu karuuru k'ebyaro ngu ahabw'okuba pooriisi nebamara kandi amahe nigabatiinisa. Ahabw'okuba pooriisi n'omurimo gwayo kuba eriho ekareeba ngu abantu baine obuteeka kandi abantu baingi nibatiina militare kukira pooriisi ahabw'okuba omurimo gwa militare yo enshobe erikubaho n'eishasi kandi pooriisi ni kooti. Edakiika egi nooza kushanga oshanga nka hati egi eshaaha baagira nk'omuntu obiita nk'omu kyaro okwo nabaasa kukuha n'eizooba hatariho omuntu wa pooriisi ahikireho ninga ki kwonka obwire bw'akaruuru nituza kureeba tureeba militare neija omu bantu neeba intimidetinga neegira. Abagatsire baajemerera akaruru k'omugongo aku barikugira ngu nikabareetera entaro omu byaro. Shanga omukazi yagyenda n'omwana we omu mugongo, bamubara nawe bakora ki? Nikimanyisa mwaba muri abakazi 50 mwine abaana, obwo n'oburuuriga. Munyine? So citizens are also bakanotinga egyo nayo nka issue eyabaireho omu karuuru ka 2021. So we are taking up these resolutions or recommendations to the parliament and some time They will be presented, nitwija kubireeba and we say yes ebi twagambire babigizire ki? Babihikizemu. Gashaka Mike Atwakiire.